Komið þið sæl og velkomin í hátíðisviðtalið. Gestur okkar að þessi sinni Vilborg Oddsdóttir, félagsráðgjafi Hjálparstarfs kirkjunnar og við ætlum að ræða fátækt á Íslandi. Það má kannski velta því fyrir sér í ljósi þess að Sameinuðu þjóðirnar voru að lýsa því yfir bara í síðasta mánuði að hvergi heiminum væru eins góð lífskjör eins og Íslandi. Þá myndu nú margur ætla það væri býsna rólegt hjá ykkur sem sinnið fátækra hjálp á Íslandi. En það svo? Nei, þið veru meður. Ég hef nú oft sagt að hérna, ég vildi gerna óska þess að ég myndi missa vinnuna mínu þar sem ég í dag. Það þyrfti ekki á mér að halda. En það ekki svo gott. Sko, það alltaf hópur einstaklinga sem þarf á okkar aðstoð að halda, sem svona fellur á milli í kerfinu alls staðar. Og það sem kannski, mér finnst að vera breytast og gerast undanfarið með þessari góðu velmegun sem á Íslandi, svo sannarlega hjá stórum hóp. Að þeir sem sitja eftir, þeir eru svona í kannski, það erfiðari málum af því að þessi félagslega, þessi andlega fátækt kemur ofan á fjárhagslegu fátæktina. Að þeir standardin orðin svo hár hjá okkur og þeir ná ekki hérna upp. Þannig að kannski eftir því sem sko lífskjörin og velferð eða þess að ríkidæmið ekst, þá örbirðin meiri hjá hennum. Já, og líka þessi tilfinningarlega örbið, það geta ekki ná þessum standardi sem alltaf vera að setja okkur og við eigum að lifa eftir. Og hvernig sem samfélag okkar orðið þannig að til að vera fullgildur þá eigum við geta gert þetta og tekið þátt í öllu þessu og sérstaklega fyrir fjölskyldufólk að þú átt að geta sinnt börnunum vel og þennan hátt og aktífur foreldri en þeir, þessi hópur sem til okkar geta svo sannlega ekki tekið þátt í þessu eins og aðrir og sama þátt og aðrir. Já. En hvað það sem veldur því að fólk býr við fátækt á Íslandi? Af hverju fólk fátækt í þessu landi allsnægtana? Það nú nokkur samfældi þættir sem gera það og það eru, ef við tökum fyrst sko, það, launin, að það eru bara allt og lág laun sem fólk að fá, hvort sem það eru frá hinu opinbera eins og framfæstur félagsþjónustunni eða tryggingastofnun ríkisins eða lægstu launin sem verið að greiða í dag. Það eitt, skerðingar á bótum, húsnæðiskerfið, Já, ég geti þetta menntakerfi, það eru margir samfélagslegir þættir sem verða til þess að fólk hérna fær ekki, fátækt. Og svo getur maður líka sagt sjúkdómar sem verða til þess að fólk bara kann ekki með pening að fara. Þannig að það eru fólk að koma til ykkar sem í fullri vinnu og jafnvel í aukavinnu og aukavinnu og býr samt við fátækt. Það er sko sannlega fólk að koma til okkar sem að vinna og vinnu mikið en á lægstu launum. Og ef þú ert leigjandi á almenn markaði í dag í Reykjavík, þá dugar sko ekki einlaun til. Nei, en þetta að breytast milli ára. Í fyrra var talað það aldraðir, þeir væru áberandi. Já, það var í fyrra. Það voru mjög áberandi hvað svona eldri borgara voru að sækja til okkar. Í ár þá verður ekki sem ekki verður það fyrir þessi jól. Það svona breiðari hópur, það eru barnmargar fjölskyldur, einstæða mæður á lægstu laununum og öryrkjar. Þetta svona stæðstu hópurinn. Og jafnvel námsmenn sem að koma til okkar, sem að á þessum námslánum, strípum námslánum, sem að koma til okkar nú fyrir þessu jól. Já, eitt sem þið skynnið að fólki sem hefur búið á höfuðborgarsvæðinu og býr við láglaun og jafnvel fátækt, það að hrökklast hérðan. Það er alveg greinilegt að gerast og þetta kannski ekki alveg nýbyrja. Maður sá það, segi kannski, tvö ár tilbaka, fólk var að fara hérna í kringu Reykjavík, Reykjanesið, hver að gera Selfoss. Og vegna þess að þar bauðst húsnæði sem var lærri verði heldur en hér í Reykjavík. En núna, síðasta ár, þá sko, dugar það ekki til að fara í svona klukkutíma radíus frá Reykjavík. Heldur er fólk að fara bara mun lengra út á land. Er að fara austfyrir, vestfyrir, norðurland og er að leita sér húsnæði þar. Og eins og veitum dæmi það að einstaklingu sem var kona sem var fyllir í vinnu með tvö börn í láglaunastarfi. Hún átti ekki fyrir húsaleigun, hún var að leigja 120.000 til Reykjavík, átti að hækka húsaleigun upp í 150 og bauðst til að halda íbúðinu áfram, en launinu dugði ekki fyrir húsaleigunni. Og hún átti ekki val annað heldur að hlýta á land. Og þetta er ekki einstæmi, þetta eru margir sem eru svona. Nei, en þetta endilega slæmt? Það kannski vantar fólk og kannski þó næg vinna út á landi? Sko, þetta er bæði vinnandi fólk og líka öryrkjar sem fara. Það eru öryrkjar líka fara. Öryrkjar líka fara. Já, ég sé það alveg. Ég sé það því að skrá núna umsóknir að síðasti dvalarstaðurinn sem var Reykjavík og nú er ég að breyta því að fólk er flutt út á land. Mm-hmm. Og ég líka að vera að tala við presta hér í kring og þeir kannast líka við þetta. Það að fjölga aðeins eins og öryrkjum á svæðunum. Mm-hmm.
hjólin. Þetta fólk sem í þessari stöðu að það tekur sig ákvörðun að flytja út á land. Hvernig líður því? Það sátt við þetta? Sko, það eru þarna nokkrir sem að ákveða það að bara að nenna þessu ekki harki lengur í Reykjavík og flytja, kannski á sína æsku stöðvar og eru bara sáttur og glæðir með það. En það náttúrulega líka sem að taka þessa ákvörðun nauðugir og það vill engin flytja nauðugur. Þetta svona hálfgerðar hreppaflutningar, myndi ég segja. Já, heldur þetta sé, já, hversu algengt þetta? Þetta tugir fjölskyldna eða? Yfir árið, já, ykkur tugir fjölskyldur yfir árið sem ég hef séð ef ég svo lítið baka núna eitt ár aftur í tíman, það myndi ég nú segja, já. Já, við höfum líka verið að sjá það eins og nefndir að húsnæðisverð líka hækka hérna í nákvæmlega sveitarfélögum. Það ekki lengur ódýrt að fara í hverið gerði þetta eða á Suðurnesin. Þannig að fólki þarf að fara ennþá lengra. Já, það er fara að fara lengra. Já. Geturðu nefnt landshluta? Ég get alveg nefnt landshluta, sko, meni það bara allt landið. Já. En ég vil ekki nefna einstök bæi, en það eru bara litli bæir út allt land sem fólk að flytja til. Ég sé það alveg. Já, eitt sem hefur áberandi í umræðinu eru innflytendur sem haft mikið fjölda innflytenda. Eru þeir að leita til ykkar? Nei, þetta alveg svolítið merkilegt. Við fáum þessa spurningu alltaf og eins og fólk haldi það að það bara innflytir streymi til okkar og fá ókeypis mat. En svo bara alls ekki. Sko, ef ég tek fjölgun undanfarna ára þá hún minni að innflytendum eða nýjum Íslendingum heldur en Íslendingum. Innflytjendur þeir eru komin til að vinna og eru í vinnu og einhvern veginn hafa annan lifnar máta heldur við höfum hér. En hérna, kannski ekki vanur svo góðari sem við erum, vilja hafa aðra kröfur. Þeir sem koma til okkar eru í bara sömu aðstöðum Íslendingum. Þetta eru barnmargar fjölskyldur, konunar ef þeir hafa verið skilnaður og þeir eru eina með börnin. Ef það eru sjúkdómar, útlendingar sem er búið hér lengir, kannski konur örorkubátur. Þetta er hópur útlendingarna sem eru að koma til okkar. Hann er ekkit öðru vísi, ekkit þverskur á honum heldur en Íslendingunum. Ef þú væri nú, fengir nú öll völd í hendur, þú væri nú ráðherra Íslands og heldur utanum fjárhagslega ríkisins, þú mætti ráða. Hvað myndirðu gera? Já. Hvernig myndirðu laga aðstæður þessu hóps? Ég myndi byrja á húsnæðiskerfinu. Að það svona grundvöllur fyrir því að fólki líði vel er að öruggt og ódýrt húsnæði. Ég myndi byrja á því. Svo myndi ég náttúrulega laga svona laun, að það sé verið að borga bara laun sem fólk getur lifað af. Við þurfum að finna einhver svona grunn sem er bara grunnur sem engi fær læra en það á mánuði til að lifa af. Það er eitt hlutur. Stuðningur við fjölskyldur við börn. Þar myndi ég líka gjarnan vilja breyta mörgum hlutum. Já, stuðningur við einstæða mæður sérstaklega, eða það barnmargar fjölskyldur? Barnmargar fjölskyldur og einstæða mæður. Laga menntakerfi okkar, því ég held að það sé svo leið sem við höfum til að rjúfa þennan vítahring, að sjá til þess að allir komist í gegnum framhaldsnám. Það er þannig í dag að fólk því miður hrökkast frá námi vegna fjárhagsaðstöðu fjölskyldna. Já, öryrkjar eru þeir að leita til ykkar? Já, það er stærsti hópurinn. Öryrkjar eru langstæðasti hópurinn. Ég myndi segja að það væri svona ársbasis sko, hjá okkur hjá hjálparstarf kirkjunar cirka milli 50-60% þeir sem koma eru á öryrkjabótum. Já. Svo eru það láglauna fjölskyldur sem koma þar eftir. Já, svo kannski stóra spurningin, verður nokkuð tíma hægt að útrýma fátækt? Verður hún ekki alltaf hluti af samfélaginu? Jú, það held ég. Í öllu samfélagum er alltaf einstaklingar sem eru fátækir. Sko, þá held ég við séum kannski tala hóp sem vegna einhverja veikinda, geðraskana, fólk sem er í neyslu og aðri slíkir útagangsmenn. Það er kannski þeir sem við myndum þá telja sem hóp sem myndu vera fátækir. En ekki einstaklingar sem þurfa að lifa á þeim launum sem þeim er skaffað, hvort sem það er ríki.